Y Gwyddel Gwyn a Du, gan Twm Morris. O du Wil yn allwalus, hyd lanaid o lenog y teigris, o'r niwl ar y Pyranees i odre Cader Idris. Yn Nolwyddelan a Nis, y Bala, Havana a Venice, yn Irac, yn y Rocis, yn uwch na hynny, yn Is. Yn Rhelew ac yn Rhydlewis, y Môn ac yn Minneapolis, yn Nanhoron, yn Harris, Criw a Pheriw a Dumfries. Yng Nghairo ac yng Nghoris, Monterey mewn tre o'r enw Alice, yn yr India a'r Andis yng Nghaerhun ac yng Ngheris. New Zealand, Ynys Elis, a Lahore, yn y Ffor, a Faris, yn Aran a'r Caneris, yn Lourdes a Los Angeles. Yng Nghracov, yn Rhaearcofis, yn Milan, yn Plwmp ac yn Memphis. Y maent yn bendithio'r mis y ganwyd Arthur Guinness. Guinness mae pawb yn ganu, yn enfys anwerth o barablu. Hynod i Arthur fyny ei wneud oll yn wyn a du.